السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، حضرة المحترمين، para alim, para ulama, tokoh masyarakat, utamaèpon Bapak Kepala Dhisa Tanah Merah Laok beserta staf-stafèpon, hadirin hadirat, tan-tarètan tor bhâlâ sabângsa agama, jhughânan dâ' Bapak Sahibul Hajah, mempelai putri sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è sa'at mangkèn sè ampon nabur kabhunga'an tor norap kajumambhârân, kajhughânan dâ' tarètan bhisan sè dâri Ombhân Sampang sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kaator dâ' kedua mempelai sè ampon nyepcep lemma' lanampan agung, tor ngembhângè kalabân pangèsto èsertaè kalabân bâktoèpon. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, amojhi asokkor ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala è sa'at mangkèn dân kaulâ kaparèng kasempadhân sareng ajunan è dâlem kabâdâ'ân seger bârâs, sehat wal afiyah, sèngghâna bisa apapangghi è dâlem sèttong pasèmon sè cè' rajâna ka'dinto. Malar moghâ papangghiyân ka'dinto kèngèng ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan sadhâjâ kaparèngan ghânjhârân sè cè' rajâna. Amin ya rabbal alamin. Bersalawat kepada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân dhâbuwân, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Para seppo, para tan-tarètan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dân kaulâ sebelum narèma pan-sanapat amanat sè èsampayaghi sareng beliau, sè partama, dân kaulâ ta' langkong nyo'on aghung pangampora manabi ajunan sadhâjâ ka'dinto rabu neng è sèttong pasèmon ka'dinto, terutamaèpon dâ' tarètan bhisan sè dâri Sampang mangghi kata'samporna'an. Saè pamator otabâ tor-ator otabâ tempat sè korang jhughâ. Sadhâjâ kalowarga Sahibul Hajah ka'dinto nyo'on aghung pangampora. Bân dân kaulâ atas sadhâjâ kalowarga Sahibul Hajah ta' bisa mamales kaghâtèn ajunan sadhâjâ. Namong ghâdhuwân du'a sè kabhughel sekken è dâlem atè dâ' Ghustè Allah sè Maha Soccè. Jazakumullahu jazaal aufar. Moghâ mandhâr ajunan sadhâjâ kèngèng bâlessa cè' saèna. Amin ya rabbal alamin. Mator sakalangkong atas rabuèpon sadhâjâ sè ampon nyempattaghi dâ' ka'dinto tempat è dâlem acara ka'dinto. Hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Beliau ampon menyampaiaghi pan-sanapan amanat di antarana salam ta'zim wa takrim sè bhâdhân kaulâ wajib ajâwâb, alaika wa alaihimussalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalabân dhâbuwân, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." È sa'at mangkèn dân kaulâ ampon narèma dâ' tarètan bagas sè ampon èpassra'aghi ghi' bhuru kalabân kalebbiyân bân kakorangngèpon. Manabi lagghu' dumalem bermuasyarah sareng kalowarga bhâdhân kaulâ ghâdhuwân kata'lopodhân otabâ kalopodhân sengaja ta' sengaja bi-lebbi nyèmpang dâri syariat agama Islam, bhâdhân kaulâ ta' segan-segan akan memberi ajuran dengan jhâlân sè saè sèngghâna keluarga mereka berdua akan tersampai pada cita-citanya èngghi ka'dinto baiti jannati. Amin ya rabbal alamin. Ta' ngangghebbhâ ana' manto bâli' èanggheppa pottra dhibi' yang tumbuh di tengah-tengah keluarga bhâdhân kaulâ. Moghâ mandhâr kalabân tambâna Ananda Bagas ka'dinto dhâddhiyâ keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sè penting, dhân kaulâ nyo'on panduwâèpon manabi lagghu' du malem tarètan sè kadhuwâ ka'dinto kaparèngan amanat dhârièpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ dhâddhiyâ pottra-pottrè shalihin, dzurriyyatan thayyibah, sè dhâddhiyâ kembhângnga bhângsa, jhimènna naghârâ, tor mastèkan aghâma, saèngghâna ta' sèsèp dhâri du'aèpon sè ampon èbâghi sareng ajunan Allah dâ' Nabiyullah Ibrahim alaihis salatu wassalam, "Rabbi habli minas shalihin." Amin, amin, ya rabbal alamin. Masalah tahni'ah sè ampon èparèngaghi sareng tarètan bhisan sè dhâri Sampang, dhân kaulâ ngatorraghi saèbu sakalangkong bân tadâ' bâtessa. Dhân kaulâ ta' bisa mamales atas kabellâssa panjhennengngan. Tahni'ah walimah sè ampon èbâghi ka'dinto ampon tidak ada nilainya, ampon sangat molja èbâghi dhân kaulâ ta' rang-korang. Dhâddhi, moghâ panjhennengngan ka'dinto, sè keluarga kedua ka'dinto, dhâddhi keluarga sè memang betul-betul mulai dhâri dhunnya ghâmpang rejekkèna, jhejjhâr lomanjhâr odi'na, saèngghâna keluarga ka'dinto akan hanya memisahkan maut atau ajal di antara kedua mempelai. Amin ya rabbal alamin. Mator sakalangkong namong saka'dinto bâdâna pamator bhâdhân kaulâ. Moghâ mandhâr dhâddhiyâ himbauan dâ' sè mantan kedua. Bân nyo'on pangapora manabi kakalèran dhâri dhâbu. Idil kamalu lillahi wahdah. Al-'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.